Programs dey, television dey, but I wan welcome una to 34 Gist with una Queen Kaliobi. I know say una go dey wonder say, Kaliobi, ah, dem don give you that seat wey dey make you show who you be. Dem don give you that seat wey dey make you show say you be queen. Yes, make we thank the management of iBrand TV. Na dem make me look like this. Na dem make me say, make my shakara dey show, so people go know say me I be the 34 speaker. Me I be the 34. Na me dey give all those pepper things wey dey happen for internationally, locally, and everywhere for Naija and outside Nigeria. And e get secret I wan tell una. I get two house guy with me for this place today for 34 Gist. But make we go somewhere now. I still dey here with una. Make una no go anywhere. Powerful looks command respect, they say. The perfect body, the perfect grooming, and ultimately the perfect skin. Looks, style, and grooming makes the ultimate man. I've found a ridiculously easy way to make my skin always feel epic. My name is Neo. I found Blemiviv, and now my skin finally makes sense. Una welcome back for 34 Gist. My body just dey totori me today. As I just sit down, e just be like say make I no stand up today. And I tell una say I get people with me for today gist for 34 Gist, and dem be two hands guys. Make we meet them because these guys, their wahala too much. How una dey now? How you dey? My name na Cream. My name na Ice. Together we be Ice Cream. Na so e be o. And I don see am. And make una no forget to carry that drink wey dey make una mouth dey sweet. And our tongue dey confess say 34 Gist na the main thing. Una fit dey lick una own, but make una drink, my people. Like I always dey say, make una drink to good life, 'cause na where. And you know say before I go talk the gist, I dey like make una drink, so na intestine go dey cold, e go dey bring out block. We go take block ice cream. Well, well. Matter. So today for 34 Gist, gist dey. I dey always talk say gist dey. As one man get mind, 'cause the man, if you look the picture well well, you go know say e resemble Ice and Cream. No, great grandfather. Na your grandpapa. No. You no fit be. You no see as e nose be. Na Cream ex-landlord. Why you be like this? We come together, na you wan scatter us. No, no worry, no worry. They say, We'll discuss the, una own no be what man God has joined together. You guys are, una be man. Na we join ourselves. This man look himself from head to toe, he come say he wan marry again. 'Cause if una see this man, una know say he don marry, come marry, come marry join. Na wetin they call child abuse. See, before you even use oyinbo package am, na matter wey be say e dey make me para inside, I dey vex inside. I no understand the thing wey dey go on these days. You go see old man, old man with grey hair wey get logo for bear bear for armpit, everything don white. You go come look am say na small girl. Na him be your matter. Na him be the next thing wey you go dey relate. I tell you. Ah, Ice. Omo, na nonsense o. Na nonsense. See me, na small thing dey make me para. Why you? Almost me, I no just wan talk am say na almost to die. Because if I talk say na almost to die now, you come go bring one small girl wey just dey start im life. Abi? Come dey. Omo, e wrong now. It's very wrong. You see, you old man, you see person like Kali. You no marry am. You no marry am. You see my landlady. Please, you no, please, please. Queen Kali. Okay, you see person like Queen Kali, you no marry am. No. You see person like Kwali, landlady, you no marry am. Abi? I know say na this small girl you wan marry. See, before una come, I don forgive una for my heart. Ah. I don forgive una. That for, see, the matter the wetin I dey, this thing dey happen, always happen for north. They go talk say they go do, they go talk about am, they go still bring am, still the thing dey happen again. So tey the man dey do wedding picture, pre-wedding picture. See. If I no know if they need to go north, make they go carry all the children wey be girls from that place. No be only north. Just steal them. No be only north this thing dey happen. I don see okada man wey dey carry pikin go school early in the morning, dey carry nursery 2, basic 2 children go school in the morning, wey end up go dey rape those girls. Imagine. Imagine. So this one we go call am rape, no be marriage. But the thing wey dey there, say, why e be say na small small girls wey never even know red from yellow, na him go dey full grown man. Thing wey, see, me, my own be say, make we just call the man pedophile. Because pedophile na people wey dey like make dem dey play with small small children. This one no be even marriage. And I blame these little girl parents. That na him be the problem. See, they talk say, you know say when money matter don enter, 'cause all this kind thing na money matter. If money matter don enter, papa and mama go come forget say pikin. When, you know, understand, when money no dey, you come feel say na dirty old man. Because this one to me na dirty old man. But the thing wey dey there be say, poverty or no poverty, shey this small girl wey just start life no get future? Future wey she never even start, person wey never start life, una don spoil future. The future never even reach F, talk less of you. The future. See, I know say I dey laugh, but no be laughing matter. 'Cause e get one disease wey these girls dey get. If when at that, because if you look that girl face, look her face, you go know say this girl never even reach 12 years. Though they no mention, e never reach anything. And if they come force, e come carry belle, e get one disease wey they dey get, wey they no go fit dey urinate on their own. Na im dey vex me for the whole matter. Because if old man, because this man no go tell me say he never born because he go don reach cream or eyes. Me, you no go feel. Kali, Kali. Queen Kali. Sorry, Queen Kali. Thank, I no go say because we dey on top program. I put am to you. Na you that man suppose marry. Simple. From JSS 2. Holy Ghost fire. Abeg, make una no vex. I know say plenty people dey wey no Christian, dey Muslim, dey, but this one, abeg, make una follow me talk Holy Ghost fire for this guy head. No, no, Holy Ghost fire. Cream, I banned you in the name of everything wey you know. I banned you. I know. Which kind matter be this one? Bind me with high brand, make dem change my Abeg, make I drink, make I take suppress the anger wey dey for my body. Because at times, I go just dey wonder if you dey okay. But I see say the cap wey you wear today, you dey okay. I say una still dey for Hybran TV for 34 Gist with una Queen Kaliobi. Abeg, make una carry that drink because these guys, if they dey talk to, as they dey talk, you go dey laugh, you go dey laugh, you go dey still dey drink that drink. Go soon. So intestine go dey know, e go dey soon finish. But if you finish, I go take from their cup. And I still talk say gist still dey. And this time, they carry Nigerian police woman wey decide say e wan born. That one, I like that one. Yeah. You like am? You like that matter? See, see, you wan tell am say na something wey be say e dey add more to the progress of Nigeria. Yes, make you tell our people first. See, the woman, they say na April last year, 2020. They say 2020 don go, but they still bring the woman matter wey they say na April last year. Na im name come out for list wey im take join Nigerian Police Force. Okay. That's police, Olopa. He don join. He never reach 1 year wey he take join. He don already say. The woman don. He don, he don carry. He don mefretete. He don decide say he wan swallow, make he wan make him belle big. But the belle wey big no come go down. As they say, they no fit swallow am. For They come for police. They come say make dem vomit am. So I come dey ask una say, because people dey vex, even me, the matter sef dey vex my body. But wetin police force wan do about the matter? Belle don come. Abi? Knife don cut person hand. E come say you throw away the knife. You wan throw away the hand join? Because E no possible na. If you say, because the thing wey the spokesperson for police force talk say na because of insecurity. Say as make dem focus on the strength for the power. Make we focus our energy on insecurity for Nigeria. For Nigeria. Shebi na we be security people for Nigeria wey dey keep Nigeria safe, abi? Ice, ice. The thing wey dey there be say this thing, this pregnancy matter for Nigerian police force na like blessing in disguise. See, policeman don dey, policewoman don dey, police pregnancy come dey. From police pregnancy, we go move to police Police baby. Ah, which one no go? Just, Which one no go? Just, Which one no go just kill these two you? people. I tell you, which one no go You kill know am? wetin dey vex me for which one I dey talk? Because the woman carry belle, we know say na she come out, come write, do the evidence of wetin she don dey do. What about the men wey dey chop egusi, dey chop ogbono? They go leave ogbono, they go chop ewedu. Na dem still dey open mouth, dey talk say the woman do bad. See, Una no go sit down make una talk about. Wait, wait. Na wetin person dey chop dey kill am sometimes. You see the woman, eh? When she know say she no wan get belle, Why she dey play with ogbojogbo? Why she open go post? Why she open go post when dem score? Score. In fact, make she no, if you no wan play with the, make she dey play with all those fake ones. Make she no dey play with the real ones. You know, all those fake ones. Na wisdom. That's a way out. All those fake ones no dey give belle. But you wan know? Una no shock me. Eh? Una shock me. Make I finish am. Una shock me back home. You shock me back home. Una shock me back home. Because this matter, everybody don dey para. And they don give, because if una remember some days back wey IGP talk say he believe say Nigerian police force be the best for the whole world. So if they be the best for the whole world, that means even if 12 carry belle among them, they still be the best. They still be the best. In every area, reproduction, the best. Security, the best. Yes. Bribery. Sorry, I no talk bribery. Na corruption. Anything, na im dem be the best. If una come carry people come arrest, abeg, I know where they dey live. No. But before una go come arrest them, I know where they dey live. Make we beg. I know where they dey live. Nigerian police force. I know where they dey live. We no know wetin we dey talk o. Na you be the best for security. Even for pregnancy security. Na una. Na una. Na like this una dey. Una no go talk the B word when I talk, una complete am. Which one? The best. The best now. I forgive una. But before we go dey talk dey go, make we go that place wey we dey always go. I still dey here with una for Tatafo Gist. Powerful looks command respect, they say. The perfect body, the perfect grooming, and ultimately the perfect skin. Looks, style, and grooming makes the ultimate man. I've found a ridiculously easy way to make my skin always feel epic. My name is Neo. I found Blemiviv, and now my skin finally makes sense. Mona, welcome back from that place where we dey always go. And I always dey tell una this one na Tatafo Gist, and this one na 2021. My body dey sweet me. Una know say as management just make me look like queen. I be queen before. They come say, "Carry this one." So people go dey know say that identity wey you be, and that's why they always dey tell una, "Una come make iBrand TV give una identity for una product." Wetin you dey sell? Wetin you dey produce, carry am come on top of iBrand TV. Go give you that big market wey customer go dey come. They go dey call you. You go say you don do, go tell you say you never even start. And I still dey for Tatafo Gist with una queen. Ma hold myself. And I still dey with Ice and Cream. Those guys wait na to lick. Hans guys. Hans guys. Hans. Abeg, make na elaborate am. Hans guys. The thing wey dey there be say, me, I no go lie you. I dey beef you. Na so. You know the reason why I dey beef you? Why they beef me? The thing wey dey there be say, why you go dey touch your hair? Why they touch my head? Be say, you know say I come dey touch the pillow, they join am. Why they touch my head? So people go know say, they say, Yoruba dey say, "Ade ori." That's the crown wey dey for my head, make you no fall. You know say I be queen now. Me, I go need to dey show myself. If you wear, sometimes, if you put on high heel, and if you no sabi road well, your crown go fall. So when you dey wear your I go bring soldier come, the soldier go beat you. When he land you one slap, you go remember your botanical name. Queen Kali, you are a queen, but you are never queen. I go take that one, I go digest am with the drink wey dey for my table. And make una no forget gist today, internationally and locally news. Na me be that person wey dey give una all the gbegbo wey dey happen. As they don talk say they don deport 383. I go tell una who be the man and the woman wey they deport. As they talk say they deport them, abi they dey stranded. They dey stranded ni now. They deport them. People wey dey stranded, no be deport them. They no deport them. You know, e just, just be like say, e be like say where dem dey, e too full. Dem come talk say, "Wow, space no dey again o. Oya, mo dish them out." Come back. Dish them out. Mo dem dish them. But the thing wey dey make me happy, they say man no dey, man no dey. Na 300 out of the 383, the men wey dey inside na 300. And it's a bad thing. How is it? How e take be bad thing? Because ladies dey complain say dem no see husband marry. You come go UAE, husband to somebody, destiny husband to somebody. You go UAE, come go dey stranded. When your wife dey here, E no make sense now. You don come turn yourself. No be una dey do una sef. No, no, wait. You come turn yourself. Una dey tell una sef the beautiful are not yet born. No be una dey deceive una sef. No, they don born them o. 300 out of the 383. You wan come make me happy padi if wey dey among them na 83, 82. Okay. One na small pikin wey dem no gree tell us the age. So una tell us, when you go leave your, shey na motherland abi na fatherland? Anyone wey be na sha land. You come leave the land, come say you wan go Dubai. UAE. You wan go hustle. From hustle, when you say you wan go hustle, all of us we dey, I follow escort them by spirit go. Shebi na airport. Okay, you sef go before. I escort, I no be escort, I excursion you go because you don lose faith. Say this country, this country better, abi? Nothing better. You come go now, they don bring you back. Shebi na Abuja dem dey. No. Na Abuja dem dey. Dem go dey there for 14 days. Torí quarantine. But they no go come, when they no come back, 'cause Lagos don full. No, they no fit bring them come Lagos. Na you full am? Ah, Lagos don full. Wetin come remain again? Cream, no talk am. Lagos don full. Ah, Lagos never full. You no see wetin dey happen. Abeg, in fact, the air wey we dey breathe for Lagos, e dey polluted. They come bring people wey don dey stranded for UAE come Lagos. Ah, no. You know, Lagos don full o. Make na transfer them go Umuahia, Abia, Imo, Imo, all those places. All those places, eh? Or even North don full. And we need army, soldiers. Make dem tell them say make dem go join soldier. Where una call again? Imo. Imo now. What about Ondo, Ogun State, your village, your village? Those places, dem dey suffer from herdsmen. Yes. We no wan make dem go where dem go kill them. Na we dey suffer for my own village wey soldiers dey lie down, like say they dey Sambisa forest. They shoot everything wey dey waka for road nko. No, yes. You think say na my village dey safe? I no know say you be Imo. No, I be Ghana. Oh. You don forget? Sorry, make dem no take them go Imo. Make dem take them go Imo Central or Imo Southwest or Imo South South. You get sense. You get sense. So now they don dey for Nnamdi Azikiwe International Airport for Abuja. Na there they go dey. They go come put them for 14 days. Abeg, I know say government dey listen to Queen like me. All of us, no be only you. Make una leave them for Abuja. And if una wan share them, una dey depart them, they go all the Ondo, Ogun State, Imo. No, no. Imo. Imo, Umuahia, Akwa Ibom, all those places. All those places. Nigeria is one. Which one? Let them take them to Imo. Which Imo? Umuahia. Or Abia. Abia, all those South South, yeah. You are tribalistic. You guys are, wetin they dey call that English word again? No. We are linguistic. No, no put English for my mouth. Okay. You guys are racist. Racism is in your blood. Sorry, eh? But we no go sleep for on top of our racism, because if I dey think about am, e go just be like say make I carry this drink, make I drink and finish. Then come dey lick our own. So una still dey for Tatafo Gist, and we still dey here, and gist still plenty, but na only one gist na im remain. As they don call witch, six witch, abi na witchcraft I go call am. Okay, na the man be witchcraft. Okay, na the witch. No, na una know for una village. Say they bring six witches. They don carry them go court. Say they give them 7 days. Ultimatum. Ultimatum. Say they, wetin be ultimatum? You go need to ultimatum na when give them 7 days, abi, for them to arrange back the head of the 3-year-old pikin wey dem withdraw. You know say na this matter, this gist, e make sense that if they turn head of that 3-year-old pikin to like ATM card, ATM machine. Say you go put your card inside. Come put pin. Put pin. Go say we withdraw the health health of this 3-year-old pikin. They come comot am, collect the card. Court come tell them say go and restore the head of this 3-year-old pikin. Na like sending back. Yes, like they wan send back the health. So you as if say you dey transfer money from bank. So you wan see, we dey beg o. Yoruba dey call am dapada. Dapada. You get, like send back to sender. So we dey beg the witches say association. Association. We know say una get association. People dey beg on behalf of the boy. We know say the health. We know say you no dey use am. Una need, no, they need am. They need am. We know say you need am. The boy don lose blood. Yeah, don lose blood. So we know say you dey need the health. Please. So we dey beg you, abeg. The health, eh? With the court ultimatum o, we beg you. Return the health. Shebi una be health workers. Yes. No wahala. So help us return. I say, boys health. No be only even that one. Before witches go come dey take person health, come dey hold am there wey dey come go. Abeg, shey na court they suppose to carry them go? Abi na witchcraft? Or make dem carry them go church. Dem dey carry them go court. If dem catch person red-handed. How they take know say dem? E get one wey be say crash land now. Wey crash land for your roof, For Ejigbo. No, wey crash on top roof. That one miss flight. You no hear the story? That one miss flight. One woman just, that one crash land on top for Ejigbo. For im roof now. People wey dey watch us at home, eh? Anywhere. Cali landlady wey dey disturb am all this while from getting a lot of things. She crash land. For where? On one roof. For Ejigbo. For Ejigbo. After the thing happen, na im iBrand TV look am say, ah, this girl, she need better chair. She need better chair for studio. And you see this matter, eh, Cream? This matter na two-way thing. If first, you know say if you dey travel, if your journey long, dem go tell you say, oh, there will be stopover o. So e be like say the woman, the stopover na roof. Secondly, e be like say the woman enter wrong flight. So maybe na No, na her fuel finish. I no see on her head. Na her fuel, her fuel, na e finish. We dey beg, we dey beg the woman wey release your chair to you. You dey talk anyhow. Wo, come take the chair. No, because of Cali matter, come spoil our own career. Abeg, abeg, na beg we dey beg. Anyway, just fly anyhow, Ice and Cream. Ice and Cream. I go forgive una. Okay. Make I no because of two of una go fly broom this night. I forgive two of una. Oh, because you wan follow Edo Airline? I wan follow Benin. Edo Airline. Benin Airline. I no follow you for this one wey dey talk. Okay, okay. You know say na two things you don talk today. When they go come carry you. They no fit carry me. Na me go give them your house address. They no fit carry me. So that's it. For Tatafo Gist for life, I go get how I go need to give these two guys their time. Make they just do all the things wey dey their mouth because me, I don tire to laugh. Na here me, I don land my own plane. In short, I miss my flight. So make I sit down. So you don go land on top roof? No, no, I land on top of management chair wey dem give me. iBrand, yeah, iBrand TV chair. Yeah, baby. I know say. Hi, baby. People wey dey watch us at home. My name is Cream. My name is Ice. Together we be Ice Cream. I be Block. Dem talk about racism the other time. Yeah. I no know how I fit be racist o. See our color. Wetin we wan race about? I tell you. We love white, we love black, we love cream, we love green. Any color wey you be, na im we like. I tell you. Even if you like, make e bleach. See, the color wey we like pass na Canada color. Canada. So in case you get Canada color wey you no dey use, it's our color. It's our color. Return it back to us. Thank you. Eh? And we know say you dey see ants people. Say, "Ah, who be this ants guy?" You dey feel like licking your screen. Now, number one, sanitize your screen. Number two, fire your lips. Fire your lips. Now, look at me. Now, lick, lick, lick it. Hands guys forever. Thank you. Let me guys speak for English. I'm done with you guys. You yourself, you have done with yourself. Yes, na Tatafo Gist be this, and na the best program wey you go ever dream about. So na me o, na me wan end am because if I say make we sit down here, we go dey here, 2022 go meet us here, 23 go meet us here, because I know say una go don carry my side put one side. If you even born your firstborn here sef, we are drinking to. I dey Nigerian force. Oh. And they just call my name, so I no fit get balloon belle. So make I dey always dey tell that I dey always dey say make I dey advise una because they dey advise me, me I come advise una. COVID-19 dey real. No forget, always dey wash your hand. And if water no dey near you, and if make you sanitizer, they say alcohol dey inside, but no be say na for drink, na you to use am to protect yourself. And if you dey comot outside, abeg, no be poly bag, buy nose mask, use am dey cover your nose. And if you dey sit down near people or you stand near people, people wey you no know, even people wey you know, give them 6 feet. Give them 6 feet so that you go protect your mama, protect your pikin dem if you don born, protect your papa, protect your neighbor, protect your grandmama, protect your grandpa, protect everybody wey dey around you. Even your generation. Even your generation, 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 you go dey protect. And make una no forget say they say na health na wealth. Na person wey dey alive na im dey dream of to get plenty money, which all of us go get. And make una no forget something. Na me love una pass.